darin wa qala Syafi'i ma syaba'tu mundu sitti asyarata sanatin bi annahu yuskilul badan wa yuqsil qalba wa yuzilul fatanata wa yajlibun nauma wa yadha'afu sahibahu anil ibadah. Salah satu daripada dalil yang menunjukkan bahawa Imam Syafi'i bukan sebatas ulama yang memiliki ilmu, tetapi di samping beliau memiliki ilmu, juga memiliki 4 perkara yang lain, iaitu ibadat, zuhud, alian ilmu untuk tujuan akhirat, dan husnul niat, jeroh niat. Ada ikut penjelasan beda ulama yang hanya sebatas memiliki ilmu tapi hanya memiliki 4 perkara yang selain ilmu, dengan ulama yang memiliki kelima-lima perkara tersebut. Banyak dari kita mewariskan hanya 1 dari 5 perkara yang dimiliki oleh ulama-ulama dari salafus saleh. 1 perkara yang tersebut hanya untuk kemaslahatan dunia. Adapun yang lain, le kahana le buat tanya. Kadang-kadang orangnya tanya beralasan, pakan nyebut fikih tu, anak ni pelajari tasawuf. Kerana kan Imam Syafi'i ulama-ulama besar, ulama fikih, ahli fikih. Yang anggapan yang keliru menurut pandangan Imam Ghazali. Sebab para pembesar mazhab, imam-imam mazhab seperti Imam Syafi'i, Maliki, Hanafi dan Imam Hambali memandu murnian bukan hanya mengembangkan ilmu secara zahir tu, tetapi juga mengamalkannya dan bersikap zuhud dan war'ah dan ilmu untuk tujuan akhirat dan bagus niat dalam persoalan ilmu. Oleh Imam Ghazali ni angkat sebuah contoh Imam Syafi'i, karena kebetulan dia katanya pun bermazhab beliau imam tanya dalam fikih, dalam mazhab. Salah satu ungkapan Imam Syafi'i yang menunjukkan bahawa beliau bukan hanya mementingkan ilmu, juga mengamalkan dan bersikap zuhud. Itu kata Imam Syafi'i, masyaba'tu lun hana pernah kenyang semenjak 16 tahun. 16 tahun hana tro Imam Syafi'i. Dia kira-kira padum tun na yang hana tro ti uro tro. Alasan bahkan Imam Syafi'i ni pilih hana tro selama 16 tahun. Yang medanya tak bertajam dah bukan. Hana sobi kanan dah. Atau hana somda makhauri yang kabrudan. Mungkin orang sekaliber Imam Syafi'i dan mutawatir kisah hudib gotnyan dan termasuk ulama yang masyhur kan ulama tisam. Mungkin hana undang makauri. Udib Imam Syafi'i dalam keadaan lapar selama 16 tahun hana kenyang, yang pilihan ke nasib. Nyatanya mungkin nasib dah. Yang kampung dan taduri hana undang, hidayah ada ru kampung beda. Dalam dia kada dia ru kampung beda, yang hana ru kampung beda. Yang nasib keun. Tapi Imam Syafi'i kan nasib memang pilihan. Lagi Nabi ni berdoa orang miskin, Allahumma ahyini miskinan. Pilihan Nabi miskin kan nasib. Ditanya menyo miskin nasib kadang-kadang kan pilihan yang tak inginkan kan menan. Bahkan Imam Syafi'i ni pilih tidak kenyang selama 16 tahun karena kenyang itu dapat memberatkan badan, gehon tubuh. Itu badan han afui tubuh dan bisa mengeraskan hati dan bisa menghilangkan kecerdasan dan bisa menyebabkan kantuk, ditarik tengut. Ia tahu laule tengok ju atro that. Makalah agama tanya guyupiuh yuh galam tro supaya tanya baik ke kereh ate, baik ke bisa membuat tanya malas daripada melakukan hal-hal yang kebaikan, hal-hal kebaikan. Dan juga dapat melemahkan sahibnya, mana sahibnya sahib tro, orang yang tro daripada ibadat. Qala dan berkata Imam Syafi'i, ma halaftu billah, aku tidak pernah bersumpah dengan nama Allah, la sadikan wala kadhiban, tidak pernah dalam kondisi benar dan tidak dalam kondisi berbohong. Sebab bersumpahnya kan sebuah perbuatan yang baik,
Istilah haji menyatakan dalam bahasa lain, tanya musumpahnya untuk membenarkan diri bawa nama Tuhan. Bawa-bawa nama Allah dalam urusan tanya. Ulamnya haba yang tamu sumpahnya dah sulit. Jadi Imam Syafi'i walaulah agama tanya kebenarkan bersumpah, tapi truk kenan ni jaga. Kira-kira menyetruk hal-hal lagi yang ni jaga. Ijadakan Imam Syafi'i ke orang warak. Waraknya akan menjaga diri daripada melakukan hal-hal haram dan syubhat. Termasuk perkara yang tidak baik dalam pandangan agama, iaitu membawa-bawa nama Allah untuk kepentingan dia dengan bersumpah. Ini kebiasaan orang Arab. Orang Arab yang nak pernah niat umrah atau niat haji, dia nak mublo ke mibui bersumpah. Pada tayang yum barang mentang. Kam hazan padu yumnya. Khamsata asyarah riyal wallahi kan, demi Allah. Khamastas wallahi. Dia orang Arabnya sabar tradisi bawanya gampang tak bersumpah. Lagi tradisi orang bineh laut atau bineh gede sebahagian kan memandu. Mereka tersinggung. Galak dia menang lah. Biuk kali pak ma, pulih pak ma hum zaat nah. Jadi menang ke orang Arab galak tak dia menang. Oh kan dia menang Allah. Orang Arab galak tak bersumpah. Jadi tabiat hanagat nah, bersumpah saat. Kita punya nak yakin kau pu payah pakai bersumpah dia. Kecuali bab urusan yang di ke mahkamah, ke qadhi. Boleh ada nak saksi dalam satu perkara kan bersumpah. Ya kedar perkhabar sehari-hari pun bersumpah man. Oh kan hebat ke kana. Apa yang sampai tak yakin kau bersumpah dia wallahi demi Allah dalam saat. Mepat pejabat yang kai bersumpah saat hai bubuk dong kan. Bayu kafarat sumpah. Jadi Imam Syafi'i telah sabuh dalil yang menunjukkan bahawa Imam Syafi'i bersikap warak, iaitu beliau hantam pernah bersumpah dengan membawa nama Allah, baik dalam kondisi jujur, benar ataupun berbohong. Qala berkata Imam Syafi'i, wasu'ila an mas'alatin, pernah ditanyakan akan Imam Syafi'i tentang satu masalah. Fasakata, maka beliau diam. Qila ditanyakan, ala tujib, kenapa tidak engkau jawab? Qala, jawab Imam Syafi'i, hatta a'lam annal fadla fi sukuti au fil jawab. Belum jawab karena aku ingin memastikan apakah lebih utama diam atau lebih utama jawab. Yang ini menunjukkan bahawa truk bak ne pegahaba oleh Imam Syafi'i ne perhitungkan ke hisab urut akhirat. Sebab laudib dunianya yang mubah ke hisab, yang haram ke azab kan. Buat mubah tapi buat orang akhirat ke hisab dia Allah. Ke pertanyakan, ke pelakai pertanggungjawaban. Ya truk kenal Imam Syafi'i, persoalan hukum orang teman yang baik Imam Syafi'i, han najid jawab ilai, menyogalam ne fikir-fikir so lebih utama ne jawab ketimbang lebih utama ne im. Yang menunjukkan Imam Syafi'inya orang yang bersikap hati-hati dalam persoalan agama atau orang sembrono. Sikap hati-hati pasti kan. Yang namanya orang bersikap hati-hati dalam agama, istilah dalam tasawuf kan orang war'a. Yang dalil yang menunjukkan bahawa Imam Syafi'inya bukan hanya ulama sekedar beliau memiliki ilmu secara zahir tapi mengamalkan ilmu. Waqala Ahmad bin Yahya, berkata Ahmad bin Yahya, keluar Imam Syafi'i pada satu hari dari sebuah pasar Kanadil. Pasar Kanadil pasar yang menjual lampu-lampu. Kanadilan kandil. Kendil. Kendil bahasanya lah ilam uci ya. Yang kanadil lampu-lampu gantungan. Fataba'nahu, maka aku ngekori akannya Imam Syafi'i, ikut. Masa Nisha mengekor. Fa idzan rajulun yusaffihu ala rajulin min ahli ilmi. Maka tiba-tiba ada seorang yang mencela di atas orang lain daripada ahli ilmu. Tiba-tiba di tengah perjalanan muno, nazira orang tengah gecela orang lain, orang ilmu. Faltabata Syafi'i ilaina, maka menoleh oleh Imam Syafi'i ke arah kami. Waqala, maka berkata Imam Syafi'i, nazihu asma'akum an istima'il khana. Bersihkan pendengaran kalian daripada mendengar hal-hal yang keji. Sebagaimana kalian bersihkan lidah kalian daripada bertutur kata dengannya tutur kata yang keji. Karena orang yang mendengar itu bersekutu terhadap orang yang berkata. Ini tanda Imam Syafi'i
sangat dijaga dro daripada hal-hal yang haram. Urun tengah mendawa, kagak semusup inan, kagak kun barang gapu kengan, letup penyung Imam Syafi'i. Dengan sehat urun la ilm. Dia pegelih pendengaran, baik dengar apa yang tengah dipegahan. Lagi tanya perintah lah agama, lidah tanya hang gebi sembarangan marit, menancit penyung tanya, baik sembarangan dengar yang kangkan. Karena tanya yang dengarnya bersyarikat ni. Lagi urang kun mudosa, nyo yang gekunyan atau yang keji, tanya dengar pi mudosa. Wa inna safih la yandur ila akhbah syai' fi wi'aih. Dan bahawa sungguh orang bodoh memperhatikan kepada yang paling buruk sesuatu dalam wadahnya, dalam peluk balumnya. Wa yahris, maka ingin bahawa menuangkan sesuatu yang paling buruk tersebut dalam wadah kamu. Ni minta dengar haba urang yang hana petimang agama, urang safih atau urang bangai dalam pandangan agama keun bangai walaupun carang. Nyan tengah hicau atau yang hana get lampluk ji tengah nak pasal lampluk tanya yang gambaran kiasan ji. Jadi baik tak dengar, kita dengar berarti kata terima atau yang hana get bak ji kai pasal lampluk tanya. Jikalau disanggahkan akan kalimat urang safih, la sa'ada radduha. Sungguh bahagialah orang yang menolaknya kalimat, sebagaimana sengsara dengannya kalimat oleh orang yang mengucapkan kalimat tersebut. Jadi mereka sanggah haba orang bangai, nya orang yang mampu menyanggah senang, tapi orang yang marid bunuh merasa sengsara lawan daripada senang. Maka hang lebih bertemon yang saja. Baik tak bertemon rong orang yang model menang. Kemudian Imam Syafi'i juga pernah menulis oleh sira urang bijak kepada urang bijak yang lain. Ini cerita yang pegah oleh Imam Syafi'i. Yaqulu berkata sira urang bijak benar, kad utita ilman fala tadnas ilmaka bizulmatid dunub. Engkau telah diberikan satu ilmu, maka jangan lagi kamu kotori ilmu kamu dengan kegelapan dosa. Maka kekal kamu dalam gelap. Pada hari berjalanlah orang yang memiliki ilmu dengan cahaya ilmu mereka. Tanya kagebi ilmu le Tuhan, ilmunya bijit dapat ke cahaya sampai uro akhirat. Baik wate uro akhirat igop ipake cahaya untuk dijak dengan ilmunya, itanya ka support. Lagi urang tajuk sente bak gepu bulat-bulat sente abi bateri. Pahala lampu kah hana udip boleh sente. Tajuk sente kan nak ambil kena je hana ipres batai mati lampu. Ipu dip je long sabanya ipu bulat-bulat keroi. Sente jamun je lewatnya bulat le sente. Bulan sente api yang lepas dah bulat. Sente jamun dah kan. Sente jamun kena drat majik wing. Bulat-bulat tembak le gede ucung. Ucung binti ya, ucung loteng, bulat-bulat sente kun. Maka nak istilah bahasa Aceh, habis bateri bak bulat-bulat sente. Habis minyak balam sam, habis bateri bak bulat-bulat sente kan, berarti kata pulai pakai kah? Hanya pakai li kah nali bateri. Dia lagi ancit ilmunya gebi oleh Allah ke cahaya. Sehingga kebelah dalam kitab Talbisu Iblis, salah sebuah jeratan halus iblis kepada manusia. Bahkan tujuan utama iblis diperbuat orang daripada minta ilmu supaya manusia baik mendapatkan cahaya. Ketika manusia hana cahaya, iblis gampang menggoda manusianya, ho yang galak iblis. Sebab hana cahaya bak roh, hana ngan puluh. Tanya tajak dalam tuput, hana sente. Modal kan dah tanya mak ngan lah nyoho kuit. Ui, kelingan ui, tak we ui. Kalau dalam barik. Kelingan unun, we unun. Kalau dalam luang. Jadi hana sente ngan lu bak roh. Maka ji pelai ilmu. Jadi baik sampai legebi ilmu le Tuhan. Tapi kotor ilmunya dengan kegelapan dosa, uro sehingga gak ipakai cahaya ilmu, tanya kau tuput hanali. Adapun kezuhudan Imam Syafi'i, tahdali Imam Syafi'i sira orang yang zahid. Maka sungguh Imam Syafi'i pernah berkata, man qala innahu jama'a baina hubbid dunya wa hubbi khaliqiha faqad kadzdzaba. Orang yang berkata mengumpulkan di antara cinta dunia dan cinta pencipta dunia, maka dia telah berbohong. Karena cinta dengan Allah, cinta kepada Allah dan cinta dunia lagi ibarat masyriq wal maghrib. Semakin tahu urang u arah maghrib, makin jauh dari masyriq. Semakin tahu u arah masyriq, makin jauh dari maghrib. Ha mungkin tajamak. Atau nasyid urang lain pegak gambaran lagi tak bersabah dua madu.
Bermuaful dengan bermuasa. Tidak apa-apa. Mana tidak dua orang yang mungkin kau sip-sip. Kau bebut. Yang secara normal jarang orang pesabah dua madu. Maka menang kegambaran cinta dunia dengan cinta ke Allah. Agak ibarat dua madu. Mungkin tak pesabah. Wasakata sautuhu miyadih. Pernah terjatuh cambuk Imam Syafi'i dari tangan beliau. Maka diangkat akannya cambuk kepadanya Imam Syafi'i oleh seseorang. Maka memberi ianya Imam Syafi'i akan orang tersebut akan balasan 50 dinar. Satu dinarnya 4,25 gram. Mana kali je? Per gram lah mereka per bulan. Per gram per kali 50 tu. Hai warto, per gram 50 warto. Warto gram gejuk ke orang yang bantu gotnyan reut cambuk icok sah. Ke tanya batajak reut unci Honda. Nak orang bantu, karena tanya tungku bantu. Yang kira-kira padun dah temjuk dekah ni. Paling terima kasih kakak. Yang memang dah depu nah. Kadang-kadang terima kasih pihana. Buat sebab penyakit tanya berotat tak ucap terima kasih pulam menyo yang pubuk kebaikan ke tanya orang di bawah tanya. Sebab nak anggapan tanya kadang-kadang ji pantas pubuk kebaikan kalau. Namenan. Semurid tu. Tanya batajak reuk camata, ibantu le murid. Ibantu cok. Tak batajak reuk kopiah, reuk HP, ibantu cok. Ni jangankan dak juk 200 gram lagi Imam Syafi'i juk. Terima kasih buat adakun. Pi Imam Syafi'i nyandum hana terikat dengan harta boleh nak pegang. Zuhudnya kan hana harta lang hati, harta dalam jaro tapi hana dalam hati. Adam ta'alluq qalbi bid dunia. Hati hana tergantung dengan dunia. Sehingga kebaikan orang lain ke beliau netim beri balasan dengan balasan sampai tu 200 gram. Luar biasa kan. Hanya sekedar bantu cok reut cambuk, reut tungkat lah katanya. Reut tungkat, ibantu cok tungkat le orang, gejuk sedekah ke orang yang. Katanya lain nalam ke katanya. Wasaka Syafi'i asyhar minasyamsi. Kepemurahan Imam Syafi'i lebih masyhur daripada matahari. Nak baca tali pada modali. Ada surah tanya Aceh ke itai kafe. Yang bahasa orang Aceh yang kau kuni itai kafe yang kahayu ti. Yang nak bergali. Ya. Pancara ia nak depu itai kafe dia. Mereka kuni itai kafe yang mati. Nak jadi tali yang. Jangan tanya lah. Kenapa yang salah? Artinya Imam Syafi'i pemurahnya jangan tanya. Lebih masyhur dari matahari. Seorang yang hana akui nama matahari. Kali buta ke. Nya orang tablet mandum ga akui nak matahari. Berarti punya orang nak akui pemurah Imam Syafi'i lagi orang nak akui nama matahari. Wa yadullu ala khawfihi min Allah. Salah satu ulama tanda ulama akhirat lam itu temakut ke Allah. Karena ilmu yang bermanfaat, ilmu yang dibarengi oleh khasyah kan. Al-ilmun nafi' ilmun karanathu khasyah. Dalam kitab hikam. Ilmu yang bermanfaat, ilmu yang dimukaranah oleh khasyah, rasa takut kepada Allah. Maka Allah dalam Al-Quran pakai adat hasar. Innama yakhshallah min ibadihi al-ulama'u. Ini kan hasar kan. Tanda Allah nebatasi yang gekun ulama yang hakiki, ulama akhirat adalah yang nak temakut ke Allah. Ilmu yang bermanfaat, ilmu yang mendatangkan rasa takut kepada Allah. Kan semakin merajalela dengan nak ilmu. Tanda Imam Syafi'inya ulama yang nak takut kepada Allah, nak rasa takut kepada Allah dan istighal hammihi bil akhirat dan sibuk hammonnya cita-cita, keinginan, hasrat yang kun hammun. Hasrat atau cita-cita Imam Syafi'i sibuk dengan urusan akhirat. Itu barang diriwayatkan daripada Imam Syafi'i annahu bahasanya Imam Syafi'i pernah mendengar Sufyan bin Uyainah. Sufyan bin Uyainah di kalangan tabi'in meriwayat satu hadis minar raqaiq daripada sesuatu yang dapat membuat hati tanya lembut. Raqaiqnya hadis-hadis yang dalam hadisnya hal-hal yang menakutkan tanya. Cerita tentang azab, cerita hadis-hadis yang kecam orang bermaksiat. Sehingga kita baca hadisnya lipih hati tu.
Raqaiq kena rakik, rikah dia lipih hati. Jadi Imam Sufyan bin Uyainah riwayat sebuah hadis termasuk dalam hadis-hadis yang menakutkan. Maka dipingsankan di hati Imam Syafi'i. Bangga dengar ancaman Allah ke orang maksiat dalam hadisnya, Imam Syafi'i pingsan. Jadi pada 40 boh dah baca hadis yang azab orang yang bermaksiat. Biasa-biasa entah. Dah baca dalam hadis inna a'zaban nas yaumal kiamat alimun lam yanfa'hu ilmuhu. Paling azab, paling berat, dahsyat azab manusia ba'ura kiamat adalah orang alim yang hana manfaat ilmu. Tak kira murah dah. Dia dah baca ke? Hana pingsan. Tak kira pada dah baca yang hana pingsan. Pekan makrifah kurang. Hanya item pingsan makrifah kurang. Orang yang makrifah tinggi. Imam Ali Zainal Abidin, anak Sayyidina Hussein, waktu dia baca labbaik, pingsan yang dia baca. Karena ia takut su'ul li Allah, la labbaik wala sa'daik. Tengok dia dah pakai baju ihram ni, labbaik Allahumma labbaik. Apa arti? Ya Allah, aku memperkenan panggilan engkau. Gusul oleh Allah, la labbaik, hana memperkenan, wala sa'daik, hana bahagia ke kata. Jadi Imam Ali Zainal Abidin, ia dah gusul lagi oleh Allah, sehingga waktu atau kenderaan kena baca labbaik, jatuh pingsan. Sadar li, pingsan li lam. Punya gambaran paling umum tentang pingsannya, mungkin dia susah bak terpahami kerana hana tuk tingkatnya. Nah, contoh yang biasa gebuh contoh di ulama-ulama dari awaikan, sidro urang inang ge kubah anak bak jambu, bak pondok atau jambu, kan pondok dayah ni. Bak jambu la lampuh. Rangkang ya saja. Anak mit duara nyan, anak kat nyan inang agam, anak mit bocah. Tengah di tagun bola bu tanah. Bola bu tanah menyota tagun kagat ju kan sama lagi aspal aspal ban mata aje. Jadi tengah cawa-cawa bola bu tanah yan teruk rimung. Ikun le perokun le adik ba abang ni tapi adik kakak mentau but lah ada rangkang. Mak ji kagak minta kaya. Ikun le adik mi tak sihat pak Ayub. Fikir mi ong. Rimung kau tahu dengan mi. Nami pak abang Ayub bah. Beda ke mi rumah ke. Yo rayuk sehat-sehat mi ke. Kaiha babah rimungian, baiha babah. Ikul abang, oh du laki bola bunyo. Icak je bola bu tabuh hawu yang tengah gat ju lagi ibarat aspal ju. Iplay je kenal dalam babah rimu, mati rimu. Mati enggak ada Budah wa mak baru babahrat. Mak baru babahrat dalam truk barangkang. Bagalan rimung kata yuk rangkang, pingsan mak. Pakan mak pingsan, makrifah agaknya tinggi. Karena dalam bayangan mak, rimungnya di karena tro bali pajuh anu agaknya duaro. Pingsan ke? Padahal rimungnya mati kan tro. Mati karena iplay bola bu tengah ju benar. Maka orang makin tinggi makrifah kepada Allah, makin berat rasa takut. Maka dalam riwayat yang mutawatir, Sayyidina Abu Bakar suara mendidih dalam dada Sayyidina Abu Bakar lagi mendidih wa teju kena suara mendidih. Yang suara dalam dada Abu Bakar yang lagi dengar sampai truk penuh-penuh metal orang. Nyamban rasa temakut orang yang ke Allah. Ya tanya cerita tata lagi kan paling kan taslim. Ya tak bayang nak karena nak pernah tak alami kan. Yang lagi piu. Paling dah taslim nak kata, bah nak pernah talami dalam kondisi yang lagi yang menansid benar, mak benar pakan pingsan buat pintu rat kerana makrifah yang kadaya kau turi rimung, menyela anak benar naik turi bikin mi, sampai dah baca lagi atas rumah dak raya, mungkin mi lautun raya kadang sehat makanan lu kadang, kau naik fikir ya. Yang ban kisah rasa temakut Imam Syafi'i ke Allah sehingga waktu baca hadis yang padahal orang lain baca. Imam Sufyan bin Uyainah riwayat hadis orang lain, Imam Syafi'i kedengar. Tapi bisa membuat agaknya pingsan. Faqila lahu, dikatakan orang lahu baginya Imam Syafi'i kat mata ka meninggal juga.
Habis gabu urung kau buka pemain menasah. Innalillah kau meninggal dah, kau meninggal pingsan. Faqala maka na urang komen bai pegah Imam Syafi'i kau meninggal in mata faqat mata afdalu ahli zamani. Ya betul yang kau meninggal berarti hanali kau meninggal urang yang paling utama dalam zamannya. Jadi merasa dukalah urang hotengan tu informasi Imam Syafi'i meninggal dan kau meninggal pingsan gara-gara bak dengar hadis yang dalam hadis benar disebut hal-hal yang menakutkan tentang azab Allah. Dan pernah dibaca oleh sebahagian ulama, hadza yaumun la yantikun. Ini adalah hari di mana manusia tidak bisa berbicara. Uro kiamat tengah uro babah tanya hanjit le pegahaba, yang pegahaba jaro, yang pegahaba gaki, yang pegahaba anggota tubuh mendum. Tapi babah hanjit le pegahaba. Yang baru hadza yaumun la yantikun ta'khun. Kalau ngepegah tentang kiban dahsyat azab Allah, baru baca hadza yaumun la yantikun. Maka dilihatkan Imam Syafi'i sungguh telah berubah raut wajah. Wa sya'arra jilduh, menggigil kulitnya. Wa taraba ittiraban syadidan, gemetar yang berat. Wa kharra maghsyiyan alih, tersungkur dalam keadaan pingsan di atasnya, dipingsankan di atasnya. Yang baru ayat uronyo uro hanapat maridli. Baru enak. Hadza yaumun la yantikun. Tapi karena makrifat yang tinggi, apa yang dibayang dari firman Allah tersebut, sehingga bergetar, berubah raut wajah sampai pingsan. Lama afaqa, tak kala sadar Imam Syafi'i, kasiuman dengan kasadar, ja'ala yakul, jadi Imam Syafi'i berkata, a'udzubika min maqamil kadzabin wa i'radil ghafilin. Ya Allah, aku berlindung dengan engkau daripada posisi orang-orang yang berdusta dan berpaling orang-orang yang lalai hati daripada mengingat Allah. Allahumma laka khada'at qulubul arifin. Ya Allah, bagi engkau tunduk segala hati orang yang arif. Wa dhallat lihibatikal mushtaqun, dan merendah diri karena kehebatan engkau, keagungan engkau oleh orang-orang yang rindu kepada engkau. Allahumma habli judaka. Ya Allah, karunialah bagiku akan kemurahan engkau. Wa adhillani bisatrik, dan lindungi, naungi aku dengan perlindungan engkau. Wa inni wa'fu an taqsiri, dan bantu aku dan beri kemaafan pada kesalahanku, bikarami wajhika, dengan kemuliaan zat engkau. Yang doa ni baca oleh Imam Syafi'i leh siuman benar. Adapun keadaan Imam Syafi'i, ulama yang mengetahui dengan rahasia hati, kan hanya mengetahui ilmu zahir. Maka ditunjukkan di atas demikian bahawa sungguh pekerjaan pernah ditanyakan Imam Syafi'i tentang riya. Ketanda Imam Syafi'i mengerti tentang ilmu rahasia batin. Nah, urun tayang makna riya ba Imam Syafi'i. Kiban komentar Imam Syafi'i, faqala 'alal badihah, maka berkata Imam Syafi'i secara spontan. Mana badihah hana payah semikir. Adam tafakkur wan nazar, ya, makna badihi dia. Badihi kan lagi makna zaruri, ti hana payah tafakkur dan nazar, mana 'alal badihah. Ni jawab secara spontan oleh Imam Syafi'i. Ar-riya fitnatun aqadahal hawa bihiyali absari qulubil ulama. Riya itu adalah fitnah yang diikat akannya fitnah oleh hawa nafsu di hadapan pandangan hati para ulama. Maka mereka memandang kepadanya fitnah tersebut dengan pandangan buruk pilihan dari hawa nafsu. Maka fa'ahbatat a'malahum, maka dihapus ianya fitnah tersebut akan amal mereka itu. Nyan makna riya. Itanya yang pu makna riya kan pamer paling nasaut. Pede-pede buat gap tetang ibadat. Riya yang dijelaskan oleh Imam Syafi'i lebih tinggi makna ji. Lagi nah habalain, saya lagi salah siro contoh sahabat Ibnu Umar. Ibnu Umar pernah tafsir makna riya, kan makna riya makna takwa. Makna takwa itanya mata kendak takwa bata pubut pu yang geyu oleh Allah, PJO pu yang gelarang oleh Allah, yang mana takwa. Nah, salah siro sahabat Nabi gebuh makna takwa lebih tinggi. Makna takwa bahawa kamu tidak pernah memandang dirimu lebih baik dari orang lain. Tak kira menyanyian makna takwa diktat oleh takwa kah? Yang lagi mendih mandum oleh takwa. Yang penting pu yang buat oleh Allah, pu yang geyu oleh Allah pu buat, pu yang getegah oleh Allah PJO. Jadi masing-masing ulamanya mendefinisikan riya, mendefinisikan ujub, mendefinisikan
sifat-sifat batinnya menurut tingkatan mereka masing-masing. Lagi malim jid. Nyoba orang kampung datang yang malim, asal kaji ceramah ndo krek kan malim. Ya kan? Sudah yang kibang kaji kaji mantap tak ceramah dia bulan Ramadan lusa. Ada musurah yang nah betul. Mami datang yang musuh buat gureh, kibang kaji tayo, pandai je mu yang nah berusaha mentang payah ada tulak, ana ite grogla. Payah mu tulak. Payah ada tulak rame-rame baru lepas. Kita tergantung pak datang yang. Nya lagi yang si, makanya tanya buatnya baik muskil. Jadi pakai lang kitabnya menurut definisi, pakai lang kitab lain kamu dalam. Mereka menafsirkan menurut posisi mereka, makam kan, menurut makam masing-masing. Di makamnya kan beda-beda. Sama lagi tafsir malim cik. Apa makna malim? Imam Sayyuti kalau tulis dalam kitab Al-Alim Indal Awam Mansa Indal Mimbar. Ya kan orang alim dalam pandangan orang awam, so yang di mimbar. Saya di mimbar, sanggup pidato, sanggup ceramah, sanggup khutbah. Yang kira malim orang awam. Kami tahu makna alim midih lang kitab, pulam hilang kitab, kita usul pun mujtahid orang alim. Imam Syafi'i orang alim. Jadi tergantung siapa yang mendefinisikan. Jadi hanjit tak bersama mandum. Lagi takwa je benar. Minta buat tafsir akhlak. Mana takwa imtisalul awamir ijtinabun nawahi. Kita definisikan makna takwanya menurut versi orang-orang arif, orang-orang yang dekat kepada Allah. Kalau ilmu kalau lebih tinggi lah mana takwa. Arti tanya mentang memandang diri lebih agak dengan orang lain, hendak kira alam hamba yang takwa tanya. Jadi kalau lebih tinggi lah makna kah? Sama lagi makna malim munajid ke perbandingan dia. Jadi tanya orang tanya Mbak Imam Syafi'i makna ria, gejauh secara spontan le Imam Syafi'i kan lagi makna yang biasa orang pegang. Yang punya Imam Syafi'i kan ulama yang bisa mengetahui rahasia-rahasia batin. Kira-kira sanggup gejauh mah? Kan? Ini mungkin agak sanggup sebab dia tanya ada yang model menan meyakun ilham mauhibah dari Allah. Mungkin je tu. Bahan je taulah-ulah. Ya tatan tak pengut ngan je taulah-ulah juga rota. Nah cerita ngan lung hawa tak rukuk tengah malam. Jadi katnya waktu mentang 3 keping rukuk malam kapolhe malam hawa gerukuk. Kira-kira menyo hawa rukuk poleh malam menyo kedai kaitup. Tayak pugo urang untuk tablau rukuk tabau bungkuh. Bengeh orang muka. Bengeh kan? Nyandum hanagat sebenarnya rukuk. Sehingga tayak blau sendiri menyo kat tengah malam bengeh orang muka. Igaknya mangat beg tersinggung orang muka kepada dia sakit perut. Jadi tok-tok pintu kedayan tiraga baca sakit tak perut kebuka je bagah ke nah. Sakit tak perut kebuka je bagah sehingga buka kedai. Ubat ni hana ubat lain bagi sipu lagi beranggapu je pupu yang nak. Belo, ubat dia tak belo. Tidak belo ubat laki bungkus sabah rukuk. Laki rukuk sabah bungkus sabah rukuk. Tidak gawa ubat benar gebah kan emang hana pelai kan sakit. Boleh belo rukuk, malah laki ubat ke akai mendang. Yang kanya daulah hanya mana payah buat tetap menan, payah buat. Mami jawaban ria benar yang kepegah oleh Imam Syafi'i secara spontan memiliki makna yang sangat dalam, ya mungkin dah gaulah, jarang nolak. Iban jawaban makna ria Imam Syafi'i, sabo fitnah yang diikat li hawa nafsu ike mata hati ulama. Ike mata hati ikat. Berarti kalau langsung ban tiblit mata hati nyai leda. Sehingga kepandang li ulama bunuh kepada fitnah tersebut dengan pilihan hawa nafsu yang buruk. Padahalnya fitnah, tapi karena li hawa nafsu cocok, gepilih hatayan. Sehingga gara-gara gepilihnya mengakibatkan terhapus amal yang gaknya lakukan. Nyan makna riya. Qala dan berkata Imam Syafi'i, "Idza anta khifta ala nafsik al-ujba," apabila engkau khawatir di atas diri engkau akan kesombongan atau ujub, fanzur ridha man tatlub, maka coba perhatikan ridha siapa yang engkau cari. Jadi menyalarun dengan kiban cara tabah ujub lang hati. Giyu muhasabah leh, muhasabah giyu renungi. Tanya laudip dengan sebenarnya tak nak bersenang so. Pun nak bersenang manusia, pun nak bersenang Allah. Pun tanya ingin dikenal manusia, pun dikenal oleh Allah. Pun ingin tanya disenangi oleh manusia, pun ingin disenangi oleh Allah. Ridha man tatlub, ridha siapa yang kau cari. Wa fi ayyi na'imin targhab, nikmat siapa yang kau inginkan. Wa min ayyi iqab tahrab, dari siksa siapa engkau lari, engkau hindari. Wa ayya afiyah tashkur,
keselamatan, kesejahteraan siapa yang engkau syukuri, wa fi ayyi bala'in tadhkur, dan ujian atau bala siapa yang engkau ingat. Nyan ingat pada umbuh perkara nyan bisa meredam penyakit ujub. Hana pulai tanya tabu sombong ro kana enta minta ridha Allah. Allah hana gerida menyotanya sombong. Hana pulai tabu sombong ro menyotanya tak inginkan nikmat Allah. Pu yang kagebinyan kana taro ta Allah. Pu yang kagebinyan ata Allah yang payah tak syukuri kana ta dari ro ta. Nyan tak ingat atayan nyan je ke meredam penyakit ujub. Dan ditunya ulama dati bahasanya Imam Syafi'i gi iradah dengan ilmu fikih dan munadharah berdebat gatnyan akan wajah Allah, zat Allah. Dalil yang menunjukkan bahawa Imam Syafi'i gekembangkan fikih dan naga munadharah ge berdebat dengan urang-urang yang berbeza pemahaman dengan gatnyan, dengan geadu argumen-argumen nyan kan untuk membangga-bangga bak manusia, untuk menampakkan kehebatan diri, tapi tujuan karena ikhlas karena Allah. Dalil ji itu nak pernah gemarit Imam Syafi'i, wadattu annan nas yantafi'una bihadzal ilmi wa ma nusiba ilayya minhu syai'un. Lun sangat lun inginkan manusianya icuk manfaat dengan ilmunya, tapi tidak dinisbatkan kepadaku daripadanya ilmu akan sesuatu. Imam Syafi'i ke semubut, Imam Syafi'i ke kembangkan ilmu fikih, Imam Syafi'i ke bertupat kebenaran dengan urang-urang yang berbeza pemahaman nganggotnya dengan argumen-argumen yang mantap. Tapi Imam Syafi'i berkomentar, long ada je urang bercok manfaat dengan ilmunya, tapi baik berdalih ke long. Ada pegah balain atau dengar balain, baik pegah atabak long. Sehingga ada je berbaik megah ilmu Imam Syafi'i. Jadi hanasoni sebat ke gatnya. Tapi orang cak manfaat dengan ilmu gatnya, tapi baik berdalih ke gatnya. Bermenan. Tapi sikap menan ni kerana orang man tawadha'a rafa'a Allah kan. Yang abang Nabi kan. Mana sulit abang Nabi. So yang tawadhu, Allah akan angkat ni kan. Imam Syafi'i tawadhu. Dumna kembangkan ilmu Syafi'i sehingga kepegah oleh ulama. Sangkira Imam Syafi'inya panjang umur, punah mandum mazhab lain yang tinggal mazhab Syafi'i tu. Imam Syafi'i kan pernah dipoh dengan anak gunci oleh salah sira pengikut mazhab Maliki. Kerana khawatir Imam Syafi'inya terudip akan gadah mazhab Maliki. Imam Malik gurau Imam Syafi'i. Jadi murid-murid Imam Malik yang fanatik ya, yang ta'assub, merasa bengih, tersinggung ke Imam Syafi'i. Yang menyodip tat udip Muhammad bin Idris, habis mazhab gurau tanya onali kan. Ka majutan mazhab Muhammad bin Idris. Enggak ipoh nak kunci. Malah nak beriwayat sakit Imam Syafi'i sampai meninggal gara-gara lih dipoh dengan kuncian. Tapi riwayat yang muktamad sakit Imam Syafi'i meninggal gara-gara sakit lambung, sakit perut. Nyamban kemuliaan Imam Syafi'i ni. Jadi kaya hana ingin cari kebanggaan, kemegahan dengan ilmu. Malah cita-cita urang icuk manfaat ada jid baik ini sebab ke kaya. Mitanya hana, mitanya bana orang lain macut yang kamegah, yang paling kan dah komen, ya kembak ke ibut kan. Kembak long ibut kan. Boleh ke mana Nyai tanya tayu ni sebab katanya. Padahal kata roh tu. Atau getulis ulama dia dah baca tak kan. Tapi tayu ni sebab ke tanya. Mana ke pulangnya men panen anjuk kurung Yang cik kampung kan kata apa? Pancuri mana kampung? Yang anjuk kurung kan lu kudidik roh kan. Dia tu tayu ni sebab ke roh tu. Imam Syafi'i hana, Imam Syafi'i bina manusia cak manfaat ilmu kan. Baik ni sebab ke kan. Baik berdalih ke kan. Wa hadza qat'i fi annahu lam yurid bihi syaitan finnas. Ini pasti pasti pada bahasa Imam Syafi'i tidak bermaksud dengannya ilmu akan ketenaran pada manusia, kan maksud untuk cari popular kan. Wa mata' ghurur, dan tidak bermaksud dengannya ilmu akan kesenangan yang menipu. Waqala, dan berkata Imam Syafi'i, ma nadartu ahadan qattun fa ahbabtu ayyukhti. Aku tidak pernah bermunadharah seseorang pun sekali-kali, maka aku senangi bahawa dia keliru. Artinya mendebat dengan orang, habis lang atik Imam Syafi'i bermenang ringan. Baik salah. Sebab tengok mereka dah bertalu gop, dia mendebat kena rasa bangga. Rasa bangga latih pula menyeka kawan orang ramai. Tapi Imam Syafi'i ketika bermunadharah tujuan untuk peizhar hak, menampakkan kebenaran, cita-cita latih dak jid gopnyan bersalah. Hana pernah inginkan gop yang salah. Mana maknai hana lun munadharah sekali-kali, maka lun inginkan bahawa keliru ianya seseorang.
Wa ma kallamtu ahadan qattun illa ahbabtu ay yuwaffaq wa yusaddad wa yu'an. Dan aku tidak pernah berbicara seseorang pun kecuali aku inginkan bahawa diberi taufik orang tersebut dan diberi ketepatan orang tersebut dan dibantu orang tersebut. Tega pegah abang orang harapan dengan Allah, Allah beri taufik ke orang. Allah beri bantu ke betul orang. Allah bertolong orang. Wa yakunu alaihi riayah min Allah, dan ada di atasnya seseorang tersebut bantuan, pemeliharaan daripada Allah dan penjagaan. Dah nak pernah lu marit seseorang sekali-kali kecuali lu rencana bahawa berpejelah oleh Allah akan kebenaran atas lidah orang tersebut atau di lidah lu. Imam Syafi'i gemarit gemunazarah bahas diskusi masalah ilmu dengan orang, ngaknya ingin menegakkan kebenaran. Adakala kebenarannya itu bit babah ganyan, adakala kebenarannya itu bit babah orang. Medanya kan berlahir kebenaran dari tanya ambek dari gop. Waqala Ahmad bin Hanbal, berkata Ahmad bin Hanbal itu murid Imam Syafi'i, tidak aku salat akan satu salat semasa semenjak 40 tahun kecuali aku berdoa bagi Imam Syafi'i. Doa Imam Ahmad dalam sujud terakhir, Allahumma ufirli wali walidayya wali Muhammad bin Idris. 40 tahun berdoa li Imam Syafi'i, oleh Imam Ahmad bin Hanbal ke guregan Imam Syafi'i. Tanya paling ngotot hul. No kan? Nyampe punya kamu meninggal gure tu nyampe tahu dip mana cik tua tu. Paling mesti pegah ka ibtamon mutakid. Doa becut. Nah, ni kat tua dalam Imam Ahmad bin Hanbal lam sembayang. Tiuro membawa teh. Tiuro mangga doa ke Syafi'i kan tiuro 2 euro 20 tahun. 20 tahun kan waktu yang singkat trip. Di wajar gebi keberkahan kepada Imam Ahmad. Bak sabuh bentuk keberkahan berkhidmat kepada gure. Khidmat dia buat penjelasan oleh ulama, bisa khidmat ketika gure mentang udip, bisa khidmat ketika gure kah meninggal. Cara khidmat ketika gure kah meninggal dengan mendoakan. Dapat habis bercutur tadi, kalain pasan. Dan bahawasanya Imam Malik rahimahullah taala, fa innahu, maka bahawasanya Imam Malik, adapun Imam Malik, maka bahawasanya Imam Malik ada yang Imam Malik mutahallian menghias diri, atau bahasa lain memiliki dengan ini 5 perkara. Dah 5 perkara benar betul. Puna likat ilmu yang tujuan untuk ibadat, alian zuhud, alian ilmu akhirat, alian bagus niat, alian mubalaghah dalam berlebihan atau maksimal dalam menyampaikan ilmu atau membagi-bagi fikih. Atau likut le persoalan ulang dia tu bayan amuho, ilikut Ibrahim Ghazali 5 macam yang dimiliki le fuqaha awai yang nak bak tanya orangnya tipu. Put hana. Dah tipu yang na at-tashmir wal mubalaghah fi tafari'il fiqhi. At-tashmirnya berarti bukan menyiarkan dan mubalaghah maksimal pada membagi-bagi fikih. Nya ukuran mujtahid jamun. Nya ukuran daya ino mak tahqiq surah. Berarti yang membak tahqiq surah kerak daya. Tadi kek wa tahqiq lam. Yang surahnya tabuta-buta, surah mun ajwah tabuta-buta mu padumbo secara mufhum kiban, secara mantuk kiban. Surah taliq kullama bi tabuta-buta mu padumbo surah. Nyarat nan yang sama lagi fuqaha jamun. Ada di bawah-bawah orang yang bacut. Tapi pet bohtuk yang dimiliki oleh ulama jamun, yang kata apa? Mamanya dari yang dimiliki oleh ulama jamun cuma sabah yang tacok, pet bohtuk hana tacok. Di bandar pegah dengan sama orang yang jauh beda kan? Yang kian dengan pegah. Tinggal li Imam Ghazali kan geklaim ulama fikihnya ulama dunia. Pun makna ulama dunia karena sasaran ngaknya hanya untuk tafarik fikih, cabung-cabung ilmu fikih. Sementara put bohtuk benar hana ga amalkan. Yang penting tujuan ngaknya ilmu fikih untuk dunia hana ke akhirat nan. Mangkan gejawab pertanyaan le Imam Ghazali nyona urun demayang nyona pegah ulama fikih ulama dunia, mau ulama fikih kan Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifah, Imam Malik bin Anas, berarti orangnya ulama dunia asyid. Gejelaskan le Imam Ghazali
Kan ulama dunia uringan. Karena uringan kan sabah tak memiliki napa botu. Memang perkara benda memiliki uringan. Maka menyebut perkaranya hanale tak pakai, hanale tak amalkan le tanya, nya mati tanya tamang dalam ulama fikih yang tujuan untuk dunia kali ke akhirat. Jadi dalil Imam Malik nak memiliki 5 perkara dan dalilam bahawa sungguhnya Imam Malik pernah ditanya oleh orang, ma takul ya Malik fi talabil ilmi? Bagaimana pendapat engkau wahai Malik dalam mencari ilmu? Maka jawab Imam Malik, hasanun jamil, baik dan indah. Walakin dur alladhi yalzamuka min hini tusbih ila hini tumsi falzamhu. Tetapi perhatikan olehmu perkara yang semestinya engkau kerjakan mulai dari subuh hingga petang. Maka kerjakan, melazamah olehmu, kerjakan akannya. Murno ilme gad, kan hana gad. Tapi baik sampai tua ada yang wajib waktu. Maka ada salah satu sahabat Imam Malik yang terkenal, utulubul ilma bihaisu la tadurru la yadurru bil ibadah wa utulubul ibadah bihaisu la tadurru bil ilmi. Minta ilmu jangan sampai merusakkan ibadat. Dan ibadat bersungguh baik sampai terganggu ilmu. Artinya harus tawasud, bersikap bukan moderat. Jadi baik sampai buat habis-habis tak kesampingkan amal, takut keburu mati hana menumpak amal. Baik sampai hana gaduh dengan amal, hana menumpak berat. Gurai kagak baca kitab ke apa si kurung, dia mendan main duha betul 12 rakaat. Hana truk balai lem, lonceng pukul 8 gai kau. Bahkan lah tak truk balai, dang sembahyang duha 12 rakaat. Habis duha baca waqiah lem. Lepas baru selesai, poti pelu. Balai tengah jam kat rembut. Baik sampai lagi kan, berarti dia kata minta ibadat sampai je ke mengganggu ilmu. Jadi harus tawasud je. Utulubul ilma bihaisu la yadhurru bil ibadah wa utulubul ibadah bihaisu la tadhurru bil ilmi. Ya, Abah Imam Malik yang berkenaan dengan habanyo. Jadi minta ilmu yang hasanun jamil. Tetapi kita perhatikan apa yang wajib, yang lazim, yang semestinya kita kerjakan mulai dari bengah sampai luput. Baik sampai tak abaikannya. Mungkin ungkapan lam hai beutnya kan zikir cit, beutnya kan amal ilmu betul. Tapi hubina kitab yang ditulis hatanya mandum naga kait idza kana liwajhillah atau idza akhlasa. Minta ilmu menyoroni ikhlas kan tujuan untuk dunia, semubut menyoroni ikhlas kan tujuan untuk dunia, yang sumbernya ibadat. Punya tujuan di untuk dunia kan untuk ibadat, yang haba'an mansura. Jika abai yang berterbangan. Orangnya salah satu jeratan iblis yang paling haluh ke getanya beut, dibisik bak penyuntanya bahawa beutnya adalah amal paling mulia. Alian urang malim, urang yang nak ilmunya memiliki derajat yang paling mulia sehingga melupakan tanya kepada haba Nabi bak sisi yang lain na dua buah untuk payang. Pertama, inna asyaddal azab yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hu ilmuhu. Yang kedua, man izdada ilman wa lam yazdad bihi hudan lam yazdad bihi illa bu'dan. Orang yang manis dada ilman walam yazdad hudan. Orang yang bertambah ilmu tapi hana bertambah putunya. Ilmu semakin bertambah, kitab kamu jilid-jilid tamat. Tapi lagi-lagi hana hidayah halayan. Akhlak hana berubah, ibadat hana meningkat. Yang lam yazdad illa bu'dan. Hana bertambah kecuali semakin jauh dengan Allah. Yang dua buah hadis yang anda ingat. Yang mati kan kah? Kagak ada tak punya. Mana terbuai. Jadi mamandum hadis Nabi nya hanya takalan dalam posisi. Hanya takalan dalam posisi itu tentang kepemulia orang nak ilmu, kepeik derajat orang nak ilmu, kepegah ilmunya lebih mulia dari ibadat tok Sri Baitun. Tanya nak ilmu tajak mantan terlewati kubu ampun pre azab orang lam kubu nyan tok tamat, baik tamat hadis yang zabatit yang tengok terbuai. Lalu dah fikir nak pelewut tu pun penting nak ilmu tagaya. Padahal dia terlewat tanya tambah ganti dalam kubu kampre. Sehingga tenai pakat sama dia lagi ada tajak tengok. Ilu nak aku jauh lewat mendang kampre nanti pun sama dia. Yang enggak parah lah memang katuk tingkat yang. Waqala Syafi'i berkata Imam Syafi'i rahimahullah raaitu lungkalan bahawa sungguhnya Imam Malik pernah ditanyakan orang tentang 40 masalah.
Maka menjawab oleh Imam Malik pada 32. Nyolah beda-beda versi. Tapi nyolah kitab Raya Usul deh yang dijawab 26. Kan dijawab dua bawah masalah, hana dijawab 20 put tet. 20 put. Kurang 6 adum, kurang put 26. Ya kurang put 22. Mana kurang 6 matinya. Maka gekeun le Imam Malik pada 22 dari 40 bawah masalah. Patahkan la adri. Berarti yang nak jawab pada mbah. 22an berarti pada mbah jawab. 8an. Pi lang punya versi lang Raya Usul ke 8 mbah jawab pe mbah. Di 26 yang nak jawab. Mina 22 yang nak jawab ah. Yang beda-beda riwayat. Pokoknya mantang le yang nak jawab. Ketimbang jawab. Pukul 22 atau 26. La adri. Sehingga dia kenal lang kitab Tazkiratus Sami'. Kebergahanan ungkap kata-kata la adrinya nisful ilmi. Ya memang tanya hana ada pahami penjelasan syarah haji bingung kiban la adrinya ke hanampum hana utoh yang mana la adri. Mencara kebergah hana tohnya enggak anggap kasih tengok ilmi. Penjelasan ni panjang tat. Orang yang gejawab hukum la adri yang tanda ganyan hati-hati dalam menjawab hukum hana barangkaho. Orang yang hati-hati penuh kehatian dalam menjawab hukum yang tanda agaknya le pertimbangan. Orang yang le pertimbangan tanda ilmu yang dalam. Sehingga hang dijawab orang kau, hana sembarangan ngejawab. Sehingga dalam baca dalam kisahnya, orang dari Nang Rosyam gejak jauh-jauh kena Madinah. Ya jamun ngonta ngan kudaan sibilun perjalanan. Jauh-jauh dari Nang Rosyam gejak Madinah yang menumpak Imam Malik, geme brosuran, geme orang daftar 40 buah masalah nak temayang. Cuma ngejawab oleh Imam Malik 8 buah. Yang lain ngekun la adri. Hampir le jamayan kan ngekun Imam Maliknya kamu muau Nang Rosyam det itayang le urang ideh kiban. Han jawab ju kalau kau tanya Imam Malik mang begah la adri. Yang jawab bukan susah tak orang. Jadi tetap nak jawab Imam Malik kan. Tetap nak jawab yang sisa pertanyaan mana. Jadi yang maksud ni pegahinan berarti watih hana jauh kan tanda hana Malik. Tanda ilmu yang mendalam. Sebab nak tahu ungkapan de Khatib Baghdadi yang tulis lehabarun lain. Al ilmu salah satu asbar. Ilmu nalih jingkai. Idza dakhala fi shibril awal, apabila seseorang masuk dalam jengkal pertama takabbara. Urang punya ilmu mantang sabar jingkainya biasa angkuh sombong. Wa idza dakhala fi shibrisani, apabila masuk dalam jengkal kedua tawadhu'a. Tawadhu. Wa idza dakhala fi shibrisalis, apabila masuk dalam jengkal kelih alima annahu la ya'lam. Dia sadar sesungguhnya dia belum mengetahui apa-apa. Imam Malik jawab la adri kan agaknya la ilmu ka tamang jengkai kelih. Maka kun la adri karena kelih jengkai ilmu. Tanya punya ilmu dua jengkai tawadhu padi punya makin masa merunduk. Pada soh yang cat tidang. Maka punya ilmu menentang bawah jengkai yang takabbur. Tak orang je silat yang nganga nikmit mana-mana je kelawan. Yang kan menentang bawah langkah je. Mentang dan Sibril awal. Imam Malik kan kasih beri salis kan. Kata Allah adri. Wa dhuduhu wa waruhu asyhar min ayyudhkar. Kezuhudan Imam Malik dan wara'ahnya lebih masyhur daripada apa disebutkan. Tak usah cerita lagi. Jangan tanya, yang saya tanya. Apa yang pegahli. Adapun Abu Hanifah, ini kan cerita imam-imam mazhab kananya yang terkenal fuqaha. Adapun Abu Hanifah radhiyallahu an bakadzalik, maka demikian juga diriwayatkan bahawa sungguhnya Abu Hanifah pernah menghidupkan 1/2 malam. Maka dikode diisyarah kepada Abu Hanifah oleh seorang manusia yang dalam cerita lain urineng dengan bahawa sungguh ini orang menghidupkan seluruh malam. Jadi Abu Hanifah tengah sembahyang ibadat malam kan 1/2 malam. 1/2 tu istirahat. Nah orang bisi-bisi, mana isyarah ke pegah secara hana langsung, bisi-bisi pegah yang tungkunya nah di malam bengah ibadat. Ditro terdengar bak punyung Abu Hanifah. Falam yazal ba'da zalika yuhyil lail kullah. Maka senantiasa Abu Hanifah sesudah dibisi-bisi oleh orang guna menghidupkan malam sepanjangnya malam. Waqala dan berkata ya ana astahi minallah an usifa bima laisa fiyya.
Aku merasa malu daripada Allah bahawa disifati aku dengan barang yang tidak ada padaku. Malai lung, ipegah le urung lulung pudang malam sepanjang malam. Padahal thikan. Kakak hana ele je. Pertama lebih sulit gop ni malai ke Allah. Jadi hana punya tengok hana. Pai tak kena urung pegah kan? Kena urung pegah pun ni apa apa but lem dapat enta minta pian. Maunya buat ni pa kena kenyan yang minta malai gi pegah le urung nyan ge pudip malam sepanjang malam yang bebut hana teruk. Sehingga kakak semenjaknya hana ge ihli ibadat sepanjang malam. Menasyid Ahmad bin Hanbal dan Sufyan. Sufyan dari telak Sufyan Suri. Ahmad bin Hanbal dan Imam Sufyan, zuhduhuma wa war'uhuma azhar min ayyudhkar. Kezuhudan dan war'a kedua orangnya lebih zahir daripada bahawa disebutkan. Apa cerita lagi? Fasayati fi asna'il kitab minal hikayat ma yadullu ala dhalik. Dan lagi akan datang pada pertengahan kitab cerita-cerita yang menunjukkan data demikian. Fandur al-an ila alladhi yad'unal iqtida' bihaula asadaku fi da'wahum amla. Mencerita tentang ulama mazhab, pendiri mazhab, fuqaha, pembesar-pembesar mazhab kuno yang ramai pengikut di seluruh dunia, jangan tanya lagi. Ini baik leurungan takalan Imam Ghazali. Fandur al-an. Coba lihat sekarang kepada orang yang mengklaim diri mengikuti mereka. Pegahara tengok tak ikut Imam Syafi'i, pegahara tak ikut Abu Hanifah, pegahara tak ikut Ahmad bin Hanbal, pegahara tak ikut Imam Malik. Asadaku fi da'wahum amla. Apakah mereka telah jujur pada klaim mereka ataupun tidak? Pegahara tengok tak ikut mazhab Syafi'i, nak tak ikut betul-betul, nak tak ikut Imam Syafi'i betul-betul atau hana? Sama lagi pegang ikut Nabi. Haji Allah alam. Nah, pertanyaan. Nak nak cari tak betul. Tak tahu je. Tentang masalah yang sering terjadi pada masyarakat kan. Sedera suami yang perempuannya tengah hamil. Dia pegang masalah hanya tuah binatang. Oh. Mana yang gimana dalam pandangan agama? Menyo secara fikih memang hana manik, hana gelarang. Tetapi menyolam pandangan ulama yang mengkaji tentang hal-hal batin, bambanyo na lung baca lang kita Arba'in fi Usuluddin. Ketika gebi gambaran li Imam Ghazali nan tentang perilaku tanya mencerminkan kepada akhlak. Sikap batin tanya mencerminkan kepada perilaku tindakan tanya. Kondisi hati tanya teraktualisasi dalam tindakan tanya. Nya hati tanya hana jroh, nya biasa teraktualisasi babut tindakan yang hana get. Nya hati tegat, nya biasa teraktualisasi babut tindakan yang get. Idang gepegak gambaran li Imam Ghazali, gepegak contoh ke orang yang melakukan hubungan suami isteri. Menyolam tengah melakukan hubungan suami isteri yang membayang hal-hal yang indah, biasa akan lahir anak yang get. Bila membayang hal-hal yang hana get, lahir anak menurutnya. Tidak inan berarti kena hubungan. Nah hubungan dari gepegah penjelasan inan, gibayang yang get-get, gibayang urung-urung saleh. You ingatlah mati tanya bergalak ke urung saleh, yang salah satu cara untuk supaya anak tanya saleh. Jadi ketika tengok dalam masa-masa awal hamil, urinang-urinang dah bergalak ke ibadat, sering baca Quran, senang ikut majlis zikir, senang ikut majlis ilmu, dan mengenal orang yang rajin ibadat. Ini biasa berdampak ke anak. Ada hubungan kah? Ibadat kau tengok hana. Ibadat kau cuma tak mengenal dengan orang yang. Tengok tengah tak bergaul dengan isteri itu, hubungan jima dengan isteri, tak bayang kata-kata yang gak-gatnya. Yang nak dampak buah Imam Ghazali. Yang kitab Arba'in fi Usuluddin apa. Jadi tetap pahami dari inan, berarti kan pun yang gepegah di runtuha zamannya mungkin nak sandaran. Tapi cara fikih hana gelarang. Hana sabo larangan dalam fikih tanya hamil hanjit temusi. Tanya hamil hanjit
poh ticak, hanjik pohnya, hanjik poh jihanan. Tapi bisa-bisa, kananya yang mungkin sering dah ingat-ingat. Lagi contoh, masa keyakinan masyarakat, hanjik palit-palit talo tengah hamil. Yang mau palit anak talo pusat tengah, hanjik terbit, sehingga payah operasi. Kalau keyakinan lah. Yang mana nak settle lang kita, hana. Pulang nak settle lang yang nah, lah mahli yang siana yang. Yang habis umur nak pun settle hana. Tapi mialah lang tasawuf, ke perbandingan mentang lemburah contoh taknya. Nah kejikat. Mungkin pu yang gepegah oleh ulama-ulama awal atau oleh ulurun toha jamun sandaran jih kenan. Sebab tengok dia dah buat tanyan kadang-kadang terbayang katayan. Jadi pengaruh terbayang tentang tengok titik uro gaduh ta cut talo. Gaduh ta ikat-ikat pro penumpang sehingga tena anak yang lahir dari hubungan tanyangan permoh yang kadang-kadang roh ta bayang kenan. Tengiang-iang kan, teriang-iang. Sehingga anak dia kumat dengan dalam pusat. Hanya mandum hanya lepas daripada takdir Allah. Tapi nak dampak je. Cuma tanya hana penjelasan yang secara gamblang dalam kitab. Cuma dalam paling-paling minabah dalam kitab tasawuf. Adapun bisa saja kan mitos. Cik tak pegang kan keyakinan. Keyakinannya ketika terjadi enggak ada berdalih juga. Si gara-gara orangnya hana kepatih. Gara-gara orangnya enggak apa-apa binatang. Yang macam tu. Ban anak guna membulai bacuk ke burahnya dah terkejut dengan tibin merasa. Kalau pingat nanti jak selawah baik ke bibi binatang ke bu kan terkejut ke anak-anak ke ibu. Ada hana depak baca, hana tulis. Mungkin semacam keyakinan-keyakinan mana-mana. Macam tadi. Biasa anak di luar nikah. Ni tak kalah di pernikah kan kalau ngaku di urungnya buat koak. Pegahnya mana yang nak pernikahnya memang anak lu. Tapi kalau anak lu awal produk. Jangan di saksi-saksi yang luar-luar nak payah pegah bahawanya anak di luar nikah. Kena payah dikepul lepas tadi. Iji kan anaknya na dua boh di dalam kitab. Jika penafi, jika istilhaq kana. Mana istilhaq dah pegahnya anak tanya. Ke dalam bahasa fikih istilhaq. Istilhaq anak yang kan anak tanya hukum je haram. Tu anak gop tak pegahnya anak tanya hukum je haram. Tak penafi anak yang pasti anak roh hukum je haram sit. Maka yang jid baru solusi baru jid tak penafi anak gi melian nilai. Kan kena bab li'an lang kita fikir. Meli'an dengan bawa tak tuduh urinang tanya berbuat serong. Nak dengan orang lain. Sehingga anak yang lahirnya kan anak tanya yang untuk penafi anak. Malah keberah dalam fikir terkedi pajan-pajan tanya sadar bahawanya anak tanya tak pegahnya menghubung lam. Sebabnya anak juzuk tu. Nya tak penafi yang nak bicara hakikat le hukum dunia. Banda penafi hukum dunia ke penafi kan anak. Pada pegahnya, hukum dunia ke ilhaq pegahnya. Maka yang haram mu'abbad punya dalam li'an permoh. Punya anak hana. Anak selama dilakor ke penafi, maka nafi. Hana wajib nafkah, siapa hana. Bang pajan-pajan tengah. Bang katuha, kata ubat, kata sadar ke, kata pegah lum, yang sebenarnya anak lum. Orang yang kena bungih lum tak ke permoh. Tinggal lum pegah nyanyi ke anak lum. Menghubung lum. Yang meninggalkan melumpat usaha je. Yang ban posisi anak. Tapi punya permoh kali meli'an, nyan hirmah mu'abbadah harum selama-lama sampai teruk wakira menumpak li. Nah bukan. Ini jadi pertanyaan mana? Tidak orang dua bangka sadar ke akui bahawa anak yang sebenarnya anaknya adalah anak biologis ke. Kan anak yang sebut nasab. Yang mereka akui lagi kan bahawa hukum dunia. Berarti anaknya hanya sebut nasab. Dia yang meninggal hanya membuat zakah. Nyanyan anak inang hanya sebut mahram kan. Mianyan anak inang hanjuk pernikah lagi kan. Le efek konsekuensi je kan taboh. Mianyan kagak akui anak di luar nikah, nyeblos juga dalam uroha. Awak tak nyeblos. Nyan berarti mio raya je singah kena berkahwin, pihak minta KUA hanjuk pernikah karo. Yang nampak. Adapun saksi hana payah akui. Sebabnya kena pengakuan dari roh langsung. Saksi kan akad sagai.
Mana urusan tak si dengan ni. Gok mana ni dapat tak si. Tak si kan tak si akad mentang. Mana urusan tu buat anak ya tak si. Ana. Yang melakukan yang menolak Iran? buah beliau menikah ni laku yang berlaku. Wanita le hamili le sira urang. Kemudian menikah lam le urang nyan. Nyam nyaga kui anak nyan ke anak gak nyan, ada tak sebut. Anak zina sebut nasab ke mak tak. Ke hana sebut ke ayah. Sebab hana hurmah ke ngah. Watak yang atai dia kena bagi na watak yang gehormat, na watak yang hana gehormat. Watak muhtaram kalau kita fikir. Watak muhtaram yang sebut nasab, yang watak ghairu muhtaram hana sebut nasab. Belum tu tertulis 20 huruf jadi. Mana le? Dalam kitab dia kena pegang jarak antara watak dengan melahirkan paling kurang 6 bulan 2 lahzah. Kemudian sabar lahzah untuk watak, sabar lahzah untuk wada'. Wada' melahirkan. Yang tergedi melahirkan lagi-lagi umur je blue je dah mana. Kan sabar lahzah kan. Yang orangnya pandai sabar lahzah melahirkan. Bi hotel si malam dan mutakid. Dan mudawa doktor lainan lo. Alian nya dah boleh kejadian menan. Patokan dalam agama tanya untuk je ke ilhaq nasab nya 6 bulan tambah 2 lahzah. 6 bulan plus 2 lahzah. Man jadi masalah ini, orang le hamil 2 bulan, gem kahwin. Lahir anak, hotel lahir anak, punya dari masa yang kahwin, anaknya kan 7 bulan. 7 bulan kalau lewat 6 bulan. Nya punya hukum dunia, sebut nasab. Fikirnya, kebanyakan hukum dunia, sebut nasab. Mana yang kita tunggu je, punya gakui kera. Punya yang betul-betul lakoh hana gakui. Yang tu, ilang mentem badannya bede orang akhirat tengok bertupak kerom mesti menang. mesti menang. Nyan le tungkui mung kampung. Babetat na suara-suara sumbang bawa nyan na nyoblos juga dalam nikah. Yang hanya hukumnya ni tina. Sebab lahir kita kecik tanggai menikah ngan tanggai lahir 7 bulan. Rata-rata orang ini hamil kan kurang bulan. Padahal waktu orang nikah kan hamil 2 bulan. Yang punya hukum dunia, anaknya ke sebut nasab ke ayahnya. Tapi punya dera ke ayah haji tahu, kerana lebih tahu dera kan dera ke. Lain Allah kan dera lebih tahu. Kan sebenarnya wajib yang mengaku. Sebab dampak raya. Tapi punya syid hana mengaku ke som, secara hukum dunia, agaknya selamat. Ya kira lah nanti. Sama ke contohnya syid. Kira orang kena kotaku gara-gara haitim semayang, banduhi upidung, ikun kutim semayang. Yang dalam fikir kan dia cabut pedang hanjit lekoh. Tapi sembahyang je orang akhirat nak menumpak pahala. Han menumpak kerana dia sembahyang kerana Allah. Kerana mengat selamat kan baik ikut aku. Dia sembahyang mengat baik ikut aku ke sembahyang kerana Allah. Orang akhirat je tetap ngikap. Hana sah sembahyang je. Yang bandingan je. Jadi secara hukum dunia anak mana tetap berhubung ke suaminya. Itu wajib untuk bertepu. Wajib. Kan maksudnya kan bocor lah kan lagi gonya tak ikrar bahwa kan zina. Kan zinanya kan yusom. Kan yusom sampai terjadi hakim kan kadangnya. Si zina ke yusom selama dalam zuhur ba. Sebab nam tulis dalam mahli nak tulis hana adat Allah ge bocor aib urang menyo 3. Tapi menyo ka bocor yang biasa kan 3 kali. Karena berdungga. Jadi, ya kan? Asal dia bocor dengan berdungga, dia tak betul rumpak dia orang. Karena berdungga, kan sering dia ajak kenal. Yang hakim je kecok. Dia kecok hak. Menyo kali mengaku. Menyo ikrar je. Menyo hana ikrar suara dari orang, benar orang saksi putera. Menyo hana dia tak anjit. Oh, masalah ide jiat perokun gesindir li hakiman. Karena nawarid dari Nabi yote Sayyidina Ma'id. Sayyidina Ma'idnya yang menzina masa Rasulullah. Menzina dengan Ghamidiyah nan. Salah satu sahabat Nabi Sayyidina Ma'id menzina dengan Ghamidiyah. Dia mengaku pada Rasul. Kan gesindir li Rasul kadang dalam kifa. Kadang hanya temu dalam nan lah bahasa tanya. Kemah mengata baca bahasa. Jadi dia mengaku betul ya Rasulullah alam menzina begal. Dia kan cok tindakan rajam. Sehingga waktu rajam li Khalid bin Walid kerana bengih tat gerom ngatat 3 gerom.
Tengah geram kali kepadumnya dehkalan li Rasul Sayyidina Ma'id ke terima taubat li Allah tengah gemano lang Kausar. Kan getam bak Sayyid bak Khalid Malik hang bicruk 3 tat li. Ninggal dah pergi terima taubat li Allah. Nak yang mengaku dengan kesadaran roh. Tinggal dia kali kepadum rom kan termasuk Khalid Malik kan orang tegas tak yang perang kafir kan ayo laga di karena bungeh tat ke geram bater raya di kan gelarang dari Rasulullah kan. Mana Rasul kadih nekalan maidnya ke terima taubat ya Allah dengan gemano lang Kausar. Jadi maknanya Din sambung ada bunuh ni. Fik mawaris ni sebab sebut je nah. Yang sebutnya sebut mendum mawaris sebut. Ino malah yang kali pernah bahas dalam lajnah tasafi ba pulokun ba online ba WA ba grup WA. Sebut nah dapat mencari hukum dunia. Malam ya orangnya menyatakan kondisi rata-rata orang tanya melahirkan lebih kurang bulan hamil. Sulit untuk tanik penafi. Ya kan? Maka 2 bulan ke hamilnya saya akan bakat aju keluarga cara rahsia. Tak kahwin juga dia awaknya ni kena. Biar anak so tanggung jawab. Nan nak kai pelai dah orang akhirat kan bermasalah kan. Sebut. Cukup kena dia. Oh, cerita yang tadi belum minit ten. Jadi masalah ni mana habis kan? Urung karena percayaan urang HGU hak guna usaha. Yang memang ada yang dimiliki oleh sahabat-sahabat PT baik dalam perkebunan, bedah masyarakat, garap dan nohyang. Yang ho dapat mampu yang bawa HGU yang kesewa Hak guna usaha. Bila PT kan tu PT PDP, PT perkebunan lah. Imiliki dana yang dia mampu je. Sojuk tu yang tukang tamlik. Pemerintah. Tanahnya mawat Mawat berarti. Hai makna mawat tanah mati, tanah malik. Pemerintah kan dia ajuk tanah yang kali na pemilik. Ya. Tunya tanah yang ajuk ke PDP benar je. Tanah langli Tuhan dia yang kalau na pemilik. Berarti oleh pemerintah yang juk sebut milik tu nama perusahaan. You garap masyarakat bedah loan tanpa seizin PT lihat garap lihat pula buku yang dia tanaman tua. Oh, rasap man. Istilah ada milik kau kan rasap. Kecuali mio kadang iran. Kadi abaikan lagi masa perusahaannya masa komplit kai peluang ana hitung le kan. Mio tanya menyamantang jelas pemilik ji. Karena emang dia mawat kan seorang ihya orang yang milik kan. Ya. Nah kena penjelasan ihyaul mawat lang kita fikir. Tanah gele Tuhan bak tengah gele gede tak 600 kilo dewa tu kan mawat hanapo mawatnya. Di pemerintah dibidin ke PT awaknya nalat untuk ijak gede. Nalat berat ya survei mentang heli kadang. Sebut milik awaknya. Tak sebut milik tak garap ditanya hotel milik kau kira pukunan rasap. Ya dia warna yang jauh abi. Berarti hana hitung le hai benar pernyataan ni bet tak kelai plung baru plung ke Iran. Lagi masalah komplit kan le plung Cina ni mana nak Iran kan. Bangka damai ke balik lem. Betul-betul kat Iran. Ti kan Iran ti hana hitung le. Mana Iran kan. Lagi tanya bungeh tu wata itu ni menjapli nah. Dia dah belajar pli 60,000. Pak hurau kena panennya hidang 2,000 yum. Bang tak tipa upu yang na juga deh kan. Yang dak na uriak panen hana bunga ni yang Iran. Takkan nak orang kacau ke dia mana kupu kan. Le kan. Sebenarnya hidang Iran lebih yang hak IB wilayah menjadi lebih hektar untuk produksi kepada PT. Sementara yang dikelola 2,000 hektar, 1,000 hektar itu kan hanya dikelola. Yang namun di bawah HGU sih bedah masyarakat mengelola. Kan hana pernyataan apa di PT? Hana. Pakan hang tayang dia kan je kena perusahaannya kena cabang di daerah. Tinggal ada tayang sebenarnya yang menyona koordinasi atau pembicaraan dari pihak mewakili masyarakat dan PT biasa IB. IB lagi ada yang pengalaman pan daerah. IB lah. Plasma anti IB. Plasma yang berteran. Plasma yang berarti istilahnya CSR. Kam laut aja warna 60.
Selain masalah dia hak sosial. Ha? Ha? Yang di masalah dia masalah kampung. Dia pada lama. Hanya dua macam cari, dua macam. Benar kan? Mati ada pengajian uku, ni pegah saran menteri masyarakat inan, ni yujak pihak tokoh masyarakat inan keterwakilan masyarakat merumpak dengan pihak perusahaan yang untuk menghilangkan but tanya baik lihara. Untuk tapu bersih but tanya. Dulu rasa ibian mina koordinasi. Pulang punya perusahaan ni pegah benar yang digarap cuma 2,000 hektar. Itu kan tinggal koordinasi masyarakat inannya mengatna hak bacut kamu warga. Baik sampai buya krung tedang-dang buya tamang merazeki ibian pala ini bidum. Palain mereka negara daerah Juli di bidun 4 daerah tanah perusahaan raya ibian nyona tapi harus gejak tokoh masyarakat, baik perorangan, gejak tokoh benar tokoh-tokoh yang dihormati jak yang merumpak la peleme ulama badumron tu ibian. Tinggal tamita cara tak guys supaya halu mami handa tim ke. Lagi buat sat tapi rasa menan. Ilmu yang tayang berhala hang tunjuk pahala.